Eby'amagara nibihikibwaho Kaziire Health Products. Nimpurira okusiima Ruhanga kugira ngu twagaruka twagaruka aha ogundi omurundi aha izooba nk'ery'orwokubanza buri shaaha ishatu n'ekicweka turikugaaniira aha nshonga niyo emwe ei twarugireho ijo kwonka ei tutaraherizeyo aha bikwatiraine n'okukoresa ebyokurya ebi turikwiha omu bimera kwonka turikubikoresa omu bwijwire. You know, whole plant based. N'ahabw'ekyo omu nshonga egyo nagaruka nagaruka na n'omuntu arikumanya eby'endya n'okwine kuba nibitebeekanisibwa Omwami Philpo Besigye okuruga omu Shemeza Amagara aha omu rurembo rwa Mbarara. Yaaza kutwongyesererezaho ahabw'okuba Ndeebire kiri eky'omugasho okumanya oku oine kuba nookoresa eby'okurya ebi okabitunga omu bwijwire, bikakuheereza amaani agu oshemereire kuba nookoresa eki oshemereire kuba nookora, okasigara oine amagara marungi. This time round akandaganisa ngu naija kunshoboororera ngu nimbaasa kusigara ndi akaishiki ntabaire mukaikuru. Anyway emyaka yo tekaabura kwonka kuguma nooreebeka gye orikukoresa eby'okurya ebi. Mbwenu munkirize mwakiire na bwanyima tutandikireho. Tuze omu puroguraamu egi. Kumpa amaani okay. Kwonka kandi ekyo oshanga ngu omuntu tarikukimanya ngu naaba nariire obwo bukooko buri omunda Mazima y'obutafaari titurikukimanya. okukukorera ago maani. Reero kyashanga ngu ezo mitochondria oine nkye omu butafaari bwawe kwonka oine enkuyanja ya sukaari omu shagama yaaremwa kuza omunda y'obutafaari wateekateeka ngu orwaire kandi obwo eri enjara. Oku oriire Ahabw'okuba nikwo kuditaminingira egyo okuba sukaari otyo. terikubaasa kuza omunda y'omubiri okwihaho waaba oinemu obwo bukooko burikwingana n'ekyo ekishemereire kuba nikitwara ekiri aheeru y'omubiri. N'ahabw'ekyo waashanga ngu sukaari yaaba nyingi haza toine maani kandi bakakugira ngu sukaari niyo erikureeta amaani, otateekateeka ngu orwaire sukaari kwonka oteekateeke ngu bwa bukooko oburikwakira egyo sukaari omunda y'obutafaari tiburiho. N'obu otakozire Kandi ki. ku orikuba nooyenda kuburiisa ngu bwebeiseho kandi bube Kuhabwa bwingi amaani. ahabw'okuba omu- omu- omu by'okurya ebi ebibisi harimu otu- otwo tubazo otu twaba twagambire phytochemicals ezirikuhagira eh, biogenesis ya mitochondria ekabaasa kubaho nyingi kandi enkoragana y'omubiri ey'omunda n'aheeru neeba yareebire ngu haza kuri hariyo hariyo kiro ya sukaari kandi iwe noobaasa haafu kiro mbwenu obwo obukooko ahabw'enki otarikubwongyeza n'egyo haafu nayo ekaija kwonka bwaba buteyongyeire egyo haafu neeteekwa kuguma omu Kureka shagama. challenge ahu erikugishanga n'okugira ngu twena nituba turi omu ka emwe Niturya ebyokurya bimwe, ebitebeekanisiibwe omu ngyero niyo emwe, kwonka omwe ahariimwe ayogaho arwara puresha nainga shukaari, abandi mutagirwaire. Hati aho ekikuba kyabaho nikiba kyaruga hi ku kyeshemereire aha ndya? Kandi twena turikurya ebirikushushana. Omubiri gurengire nigurenga ebyokurya okwebeisaho ahabw'okuba nitubaasa kuriira aha rusaniya rumwe kwonka titurikwija kukanjakanja kumwe. Nitwija kuriira aha rusadya rumwe kwonka titurikuteekateeka bimwe. I know. Nitwija okuriira aha rusadya rumwe kwonka noobaasa kuba nookunda ebi turikurya kwonka nyowe ntarikubyenda. Nabumwe noreeba aka karya akatura yatura niwe okukunda Eh. obutura toora nyowe Eh. nindya ekitookye kyonka. Hatiiya aho ebi turiihemu nibiija kushusha okundi. Nibiteekwa kutaana. Kandi ka tugire ngu twabirya byona nk'oku bishemereire, kwonka nyowe naaba nshemereirwe kandi iwe oine ekiniga. Torabikozese nk'oku naabikozesa. So many things. N'ahabw'ekyo Okay. omubiri ku- kugureeberera eh, n'omurimo mukuru munonga kwonka gwaba gutarimu okumanya. Nimwo harikuruga ebi turikweta ebihikiirizi kandi bumwe na bumwe eh, tukaburabuzibwa turikuteekateeka ngu ka tugire ngu waahitsya egi myaka nootandika kurwara ebi. Ekyo ekyo mbwenu ni saayansa yaashobize kare tutakashoborweire hati. Kunoga bwo oriire egyo yakiire egyo oriire ebiriho ebizire kyonka agumire ori omu means nk'ez'abandi. Tikugira ngu n'obu okuba oine emyaka kinaana hati waatandika kukora gye torikugaruka busya. Noogaruka busya. Ahabw'okuba ijuka ku orikugira ngu hatiya waasharamu ebyokurya ebi ebibaire bitaijwire waabireka waatandika kurya ebiijwire, nootandika kwombeka omubiri busya. Ahabw'okuba ebyokurya ebi orikurya biriho okugaruza omu mubiri, omubiri ogwakura kandi gutuuraga nigukura. Nkahu turarugire omu ahu turarugire omu studio omu tuza kusigamu omubiri ogwawe tukunkomokaho. I know. Eh. Kandi hariyo omusyo guriyo nigukorwa. Nikibaho kita shi waaba otariire ebyokurya ebiijwire ebirikubaasa kuhagira enkozesa y'ebiriisa okwombeka omubiri gwawe hati? Dokita eshaaha yoona nimba akaishiki kato ahabw'okuba naakubwine. Mbwenu twareeba whole grains, twareeba whole legumes, twareeba whole fruits, hati nayenda ngu tureebe whole vegetables. Hati kuza kutunga ezi emboga ezirikwiragura nikwo turikuzeeta, kugira ngu nzirye ziri whole, zo nyine kuba nzikoriise nta, nyine kuba nziteekire nta, nazo nzikoremu ka juice, nzibugane nfutane nk'oku orikureeba embuzi neefutana omu biriizi, hati kandi egyo twazitwara tumanye kumanya ngu naatwara whole vegetable omu mubiri gwangye. Ka tugire oine cabbage. Cabbage wagisharashara. Ebiriya biriya ebyarugaho nabiihaho. Ka mpamye ngu ori omwe aha barikutiina ngu bagifuhirire. Nahabwekyo noogira oti hoona egi ngirye ka ngiteeke. Tindikumanya obu omubazi guteekire gwo niguba guri murungi. Aka kariho nikarugaho. Hati iwe gishare. Kwonka otakagishazire gite omu maizi agarimu amakara. Gwa mubazi ogu bafuuhiremu gurugemu guze omu makara. Aho niinyenda ngu twetegyerezane gye mazima. Naaheza kwiha biriya ebipapa ebirikuba bitari by'okuriibwa. Ahabw'enki bitari by'okuriibwa beitu? Ahabw'okuba byashashanukire biti. Byabiriho na n'obukooko ebirikuba biri aha mutwe. Turya obukooko kandi obwo bukooko obu orikureeba ni bukye kukira obu otarikureeba. N'ahabw'ekyo obwecumi waayozya obwo bukooko obu orikuteeteeka ngu ti burungi bukarugaho, kabeegi neetsigara eri nungi. Kandi waashanga ako kakooko nikarya kabeegi buri nimushwana mwena muri abari ba kabeegi. Nako nkari ahabw'okuba ebikaire Hariho obu bwingi obu turikuriira omuri ebyo byokurya kandi titwakyebeera. Okay. Eh, Hati ekyo kwonka twakikora. hati waija wakwata egyo cabbage egyo obaire otiinire ngu erimu omubazi kwonka waija wagita omu maizi garimu amakara, amakara gakuyamba kwihamu Haza aho tinkahetegyereize gye niho nkwenda ngu abantu bakyenge gye. Hati ninkora ekisoforiya Eh. ntamu amakara agu naiha hariya ngata omu soforiya Eh, then otairemu amaizi ngishutamisamu. ogisutamisamu yamaramu eshaaha emwe amakara go nigaba gaihiremu egyo mibazi ei barikufuuhirira ebyo bimera. Amakara ag'orushenyente ninga amakara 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 amakara? Eikara eikara nk'oku orikurimanya. Ti rushenyente. N'orushenyente nirukora Okay. kwonka nagamu eikara. Ahabw'okuba waaza kunagamu orushenyente buri amaizi gahinduka erangi, buri waatandika Nayo yonka kubinuga, aha, iwe tamu eikara ryo rikora ogwaryo. Reero iwe osharashare. Nka butoosha Tiwa- okushara. tiwa- Tiwashara kabeegi, Naagishara buzima. ronda karoti. Nayo ogishare. Ronda orutunguru narwo orushare. Orunyaanya nikwo waagira. Ka katungurucumu nako okanageho. Reero oronde endimu ogisharemu kabiri okaamurire ahaiguru aho. Ebyo ebi naaheza kushara byona. Tiwataho salad dressing reero obitaahirire obirye obikanjakanje. Kantara bya karoroshe. Kurabiza hengye? Torikwetenga kurabya aha muriro. Niinyenda ngu oyebuuze abarikurabya aha muriro nibaba nibarabiza hengye. Nitutamu na ka buto. Tutamu Eh, orunyaanya baingi tutamu nibakatamu. obutunguru tu- then tubona tutamu kabeegi Eh, yaitu. Kwonka eh, ka tugire ngu egyo buto yaaruga omu macanda agakamwire. Ninga ebinyobwa ebikamwire ninga simusime ekamwire neeba eri nungi munonga kugyongyeraho ninga wataho ovakedo oil nayo neeba eri nungi. Kwonka ebyo nk'oku wabitaho noobaasa kubirya bibisi biri bityo. So eri endimu erimu neita otukooko twatwasigaramu ninga? Otukooko beitu nkakubuuze nitwo watwita? Nyowe ka Omurambo naturwanisa. gw'otukooko gwo ni murungi? Kwonka ekigyendererwa ky'okutaho endimu ti kwita bukooko, Yego. n'okwongyeramu ebiriisa. Oyongyeremu ebiriisa ahabw'okuba waatandika kwekyeka ngu harimu obukooko ebyokurya byakurema. Noreeba nimutugira ngu ku oraacwe omuyembe obanze ogwozye ahabw'okuba hariho obukooko obukuba bukwetoreire obwakubaasa kureetera waatunga infection waaheza kugurya. Kandi hati ahabw'enki ku naahika aho. Otareka obwo obukooko nkabwita obwo obwaga busarawundingire environment ei eri aheeru butakahikire munda. Hati aho entaaniso neeba eri eha? Waaza kubwita noobaasa n'okwita ekyo eki orikuronda omuri ogwo muyembe. Mbwenu ekiyembe ku ndakicwe nti nyowe nkijabure. Ti kiyembe n'okuba ekiyembe n'omuyembe. Kwonka hati waagucwa omuyembe waagira obwecumi waagwozya, iwe nena otaine kutiina. Ahabw'okuba otareeba obukooko nk'ekizibu kihango. Ahabw'okuba obukooko obu twine omu mibiri yaitu nibukira obutafaari bw'omubiri gwaitu obwingi. Akatafaari kamwe nkakiine otukooko twingi already. Kandi obwo bukooko oburimu ahabw'okuba niyo bushemereire kuba buri. Mbwenu turiho ahabwa enkoragana nungi y'omubiri gwaitu n'obukooko oburimu, symbiosis. Kandi egyo symbiosis nooteekwa okuguma ogiringaniize orikurya ebindi byokurya nabyo ebiine symbiotic relationship n'obukooko oburikutuma ebyo bimera byakura. N'ahabw'ekyo okwo kuhaata ebyokurya, kubyozya, Nikishiisha n'obwire nyowe nakireeba. okaza kubishushura, okaza nooba waihamu ekyo ekirikuba kiri omu ekiri ekyokurya eki oshemereire kuba noorya. Biriho ebishushu ebi otarikuteekwa kurya nk'ebishushu bya muhogo. Kwonka omuntu orikuba aine eryozi eritari ry'enkogote okarya ekishushu yaakisiga, hati obwo torikureeba ngu obwekuumi bw'eryozi yaabusiga aho, naaba ataakitunga. N'ahabw'ekyo whole foods zigyendereire kukuheereza eki ziine Kyona. Kyona. Okwerinda kw'ebyo by'okurya nikwo kwerinda kwaitu. Okay. Hati doctor tukugyenderera kuhendera. Nandimu niinyenda kubuuza, omuntu naabaasa kutuura aha by'okurya ebi ebyaruga omu bimera byonka atajwangizemu kindi kintu agume ari ohuriire? Kurungi munonga. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Ahabw'okuba niinyenda ngu oyebuuze omu by'okurya nooba noorondamu ki? Nooronda enyombekamubiri, ente neekuha eky'okureeberaho ngu neebaasa kurya ebinyaatsi ehinduke ente egire kiro 200 haza ogirye enyama. Hati na nakutongana nti hati obwe fats twija twaziiha nkahi nantariire kanyama. Ekirikumanyisa enyombeka mubiri Yego. nizibaasa kuruga omu binyaatsi. Kandi nibyo ebi. Nooba noorondamu ekirikubaasa kukuheereza amaani, nigaruga aha izooba garabira omu bimera, ebimera bikora sukaari, amashanyarazi gabiikwa omu sukaari, orya ebyo byokurya oihamu ekyo ekirikubaasa kukuheereza amaani. Ebishaju byona ebi waarahuriireho biri omu binyaatsi, biri omu by'ezo mboga. Kwonka hati nooreeba oku ebyo bishaju biri omuri ebyo by'okurya birimu kuyamba ebyo by'okurya. Ekirikutuma noorya eby'okurya ebiijwire kandi okabikanjakanja ekirikumara, n'okubaasa kuhindura ebyo by'okurya ekirikubaasa kuhinduka omubiri gwawe kandi kubaasa kwihamu amaani. N'ahabw'ekyo endeebera y'ebyo by'okurya neeba eri nkuru munonga, iwe ku orikuba ogyendereire kugira ngu noorya ebi by'okurya okugira amaani n'okubaho. Ahabw'okuba torikuza kubaho otaine maani. Torikuza kugagira bwa bukooko oburi omunda y'obutafaari butaakiriire ekyo ekirikuruga omu by'okurya ebiijwire. Eby'okurya ebiijwire ebyo biine ebirikubirinda. Ahabw'okuba ebyo by'okurya the phytochemicals ezi ezi naaningambaho zirimu omu byo bimera kandi ekirungi kyazo ebimera nibyo birikuzikora. Sayansi hati ekahikire aha rurengo rw'okubaasa kuzikingirira. Yego. Nikyo plant based foods Ziri nungi. zibeereire hatiiya popular. Kandi waaza nka Buraaya, Obwo bwa buri kimwe. waaza nka Buraaya okareeba semina zi barikukora n'oku barikuba nibatangaarira ebiriisa ebirikuruga omu bimera, otangaara bakashoma ki bakashomera nkahi. Ahabw'okuba itwe kunuya tubiine. Already, yeah. Kwonka itwe ababiine titurikubikozesa kandi tubiine. Nambwenu onsaasire nkutaahirire doctor. Nyine amatsiko ngu ekiri omu n'akacaayi. Yego. Haza obwira nimpurira nikampumurira kurungi. Hati otairemu ki reero manye ngu eki waatamu kiri plant based reero manye ngu nakyo waakitamu kyaguma kiri whole reero naanye naaruga aha naanye eka yangye ngitebeekanisize. Harimu entangahuuzi, harimu omudarasiini, harimu eshenda. Waakwata akajuma waatambikamu? Eikaka ry'esaano. Harimu ekinzaari ekya tamarika. Yes. Kandi habamu na cloves. Kati ka waabyotsya. Ku waabyotsya kariya akarungi kaabyo tikaafumuuka. Hati ku orikuba obiine omu rusaano bibaire byomire, biine nk'oku birikuba byerinzire orikuteekwa kuronda oku waabisisiimura. ngu birekure eki byekoreire. Aho mpaho niho orikuteeramu amaizi garikwotsya. Tiwabiteeka aha mahega kubitogosa, kwonka wabitamu watamu amaizi garikwotsya, reero ago maizi garikwotsya go gakwihayo ogwo mugaju, ogwo mugaju nigwo oriyo noohurira haza ahabw'okuba waaguhurira waagwitsya kandi waagukozesa. Ekirikumanyisa naanye ndi beneficiary eshaaha egi. Ahabw'okuba waakaitsya okaine. Yes. Okay. Hati kyabaho nkenda kuruga aha oku mbe ninjwanzya eby'enyamaishwa, eby'ebimera n'ebindi ebyo ebi tukuheza tukapurosesinga hati niinyenda kubirugaho biriya nkasigara aha only whole plant based byonka. Niinyenda kuza aha by'ebimera. Haine oku naakubaasa kuteganisibwamu okutransitioninga kuruga omuri kiriya kuza omuri eki kyonka? Noobaasa kuteganisibwamu ahabw'okuba omwete gw'okukikora niguba guri mukye. Niguba gutakakanyire. Kandi ekyetengo ky'okugarukira biri nakyo nikibaasa kukiza ekyetengo ky'okukora ekisya. Nikyo otaraijire kubirugaho aho n'aho kandi nabwo tikirikwetenga kubirugaho aho n'aho. Okay, tips for beginners tutandikire aho tubahendere. Asyoke yaata. Ka tugire ngu iwe mpaho obaire nondya enyama yonka haza bariho. Naarya enyama, naarya amahuri, baamureetera ebihimba nooreeba yaafunyabarara aha maisho. Kwonka ku haraabe ekintu eki orikwija kuteekwa kureeba ngu noorya buriijo, ebihimba, amashaza, oburo, omugusha, empoca. Ebyo bibe biriho. Bigume nibikwihayo mpora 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 mpora. Tikugira ngu nibikwihayo mpora mpora. Aa. Byona kakye aku orikurya tikarikuzayo ngu ni kakye. Nikatandikira kukora nikatandikira kukora. Kandi hati noija kumanya ngu okurya ni nk'okunyuuka n'ahabw'ekyo ebibisi bishemereire kuba biriho. N'ahabw'ekyo enyama torikwija kugira ngu waagirugaho mbwenu tokigaruka kurya enyama ahabw'okuba nooza kugyoya. Hariho eki obaire noihamu kandi kirimu kwihaho ngu n'endya y'enyama yo yonka tetebeekaine omu bantu baingi. N'ahabw'ekyo ronda ebihimba byawe obiteeke reero oihe ekigiiko kimwe okite aho. Oronde amashaza gaawe ogateeke, ekicweka ky'ekigiiko nakyo okite aho. Haza waaba nooyenda kubigasirwamu, oije obyongyeremu entakara, oyongyeremu Entakara entura, n'obutura. nibwo butura obwe katunkuma, obicucume. Kucucuma okwe nitukumanya ahakuba obutwe turi omu byaro tukaba tucuma obutura then tutamu otwizi omuryo. Kwiha ngu mukabisiga omu kyaro. Kandi tinakigamba. Hati waaheza kubicucuma kurungi, waaba oine nk'akajuta k'ente, okanagemu, ohindahindure. Ijuka amajuta g'ente nigaruga omu binyaatsi. Yes. Kandi amajuta g'ente niyo oyiro ekyakizireyo okuba nungi munonga ahabw'okuba yo titwine muriro ogurikubaasa kugibiza. Terikubira. Enki? Amajuta g'ente tigarikubira. Oil y'amajuta g'ente terikubira. Temperature eri ahaiguru munonga. Nikyo nikyo bitarikusiriiriza byokurya imwe abarikukunda kusiika, waasiikisa amajuta g'ente tibirikusiriira. Kwonka ningira nasiikisa ag'ente kandi aho nimba ntashiisha. Mani okusiika nakwo tikuri kubi kwonka tukasiika kubi. Tukeega kusiika kubi twayenda kubanza kubisiriiza. Kwonka hatiiya ebyo reeba ngu ebyo bihimba nago mashaza obiine ijuka biteekire. Reero oronde ebibisi, obutunguru, enyaanya, ovakedo, karoti, biituruutu, cukamba nabyo obisharashare bibisi bibe biri aha rubaju. Akanyama kangye kariho aha rubaju. Za ntongo ibiri waazita aho. Kugira ngu ntakayitwa orwoya N'ekindi kigiiko ky'omucuuzi hati waabirya. Kwonka ku oraabe nooreeba ngu ebibisi ni bingi kukiza ebiteekire, nooza kuba okozire gye. Ku oraabe waakwata nka nka katugire nka sirare na paasire na sukuma wiiki n'enanaasi n'etangahuuzi n'eshenda okabikoramu eshande, okaba oine egiraasi yaawe ei waanywa otakagiire kurya ebyo, noija kushanga ngu n'ebyo ebi waarya waakariho kakye ahabw'okuba noija kuba waahuriire ngu waiguta. Kwonka eki orikuba waihamu nikiba kyakutandikira orugyendo rw'okwemanyiiza kukora ebi orikurya bikaherera aha muheru. Haza omuheru gw'ebyokurya n'obutafaari. Kandi omuheru gw'okukoresa ebyo byokurya n'amaani g'oraihemu. N'ahabw'ekyo ekigyendererwa ky'okurya n'okugira amaani, ekigyendererwa ky'amaani n'okukwombeka, kukubaisaho kandi oshemereirwe. Kwonka hariho akarungi akakubaasa kuba kari omu kukoresa ebyokurya ebirikuruga omu bimera byonka waaba nookikompeyaringa na n'ayaabikoresa byombi. Nyowe haine eki ndikuba ninganyirwamu munonga okukira oriya turikuhendera. Ekyo nikiija kurugiirira aha mbeera ei waayehitsyaho otakyajura biriya ebi waabaire noorya munonga. Kwonka noija kushanga ngu embeera ei turimu n'emirimo ei twine n'ebiteekateeko bi twine, hariho oku ebyokurya ebirikuba biri bibisi byonka biraabaase kuremwa kukugasha ahabw'okuba oine ekindi eki orikubaasa kwongyereraho. Nimbaasa kukuha eky'okureeberaho ky'enyama. Enyama erimu puroteyini eijwire. Ebimera biine puroteyini kwonka neeteekwa kukozesibwa kurungi kubaasa kwijura. Waarya ebihimba obijwangire n'ebicoori noogiizuza. Kwonka ni bangahi abarikukikora? Apana ekyo hati shi ninteeka Waarya obushaza ekiteeka na kiriya. n'ebihimba n'ebinyobwa puroteyini neijura nooha orikukikora? Nga buzima. Okwo n'okushiisha emere. Eh, hati aho noija kushanga ngu kwakumanya ku orikumanya ngu oshemereire kuba nookikora kugira ngu kiijwe kibone kukuyamba, Haine ku orikuba extent ei orikuteekwa okikozire kuhikaho. noija kubirya kandi otahurira waajura kiriya ekiijwire. Ahabw'okuba amagezi agari omu mubiri nigabaasa kukwoyesa eihuri. Yeah, true. Nigabaasa kukwoyesa amate ahabw'okuba hariho ekiri omu mate, hariho ekiri omu ihuri, hariho ekiri omu mbuzi, eki oriku eki orikwetenga Omubiri omu gwangye mubiri gurikwetenga. eki otarikuza kwiha omu kabegi n'ebihimba n'amashaza. Eh, Dokita namanyisa okwoya nikyo nikimanyisa ngu omubiri gwangye Omubiri gwaratinga niguba ekintu ekyo. nigukubanja ngu kwota mpaire eki kandi ndikukyenda. Okwoya Nitugira ngu n'ekintu n'omururu. kirungi. Na ninkushaba ngu ohendere abikwate na n'ebyokurya ebi omuntu ebi aine kuba naakoresa byijwire okuruga omu bimera turikuhendera. Ebyokurya ebiijwire kandi ebi orikubaasa kukoresa bikakuyamba birimu ebihimba, amashaza, obucoori obutashushwire, empokya, oburo, omugusha, ebinyobwa, entungo. Ebyo byona biijwire. Ku orikubyongyeraho ebindi byokurya biijwire nk'eshwiga, eshogye, emikamba, enyabarashana, oba waatamu ebyokurya eby'amababi. N'enyabarashana? Enyabarashana n'ekyokurya kirungi munonga munonga ku oraabe obaire otarikukimanya. Kandi koko ku oraabe waabikozeise. Iwe amaani agu oraihemu, obugwagye obu oraahurire nibwija kuba bwakworeka ekyo eki obaire otarikukozesa kandi eki oine kukozesa ahabw'okuba eki oraate omu mubiri kikakora nikyo kirakworeka ngu kyaba kiine amaani. Kandi ku oraihe omugisha gw'okubaasa kukikozesa eri izooba, buri waatandika orugyendo rw'okureetaho empinduka nungi. Eraakuyambe kukwihamu ebyo ebirikuhagama omu shagama, hakarugamu obukooko, ebiraahagama omu shagama ekaremwa kuza omunda y'omubiri, hakazaho embeera y'okugipika n'amaani maingi ei barikweta pressure. Nainga okushanga ngu ebyokurya ebyaremwa kuza omunda y'obutafaari ahabw'okuba tibiine ky'okubitebeekanisa kuzayo, byakurugiramu eki baingi murikirikweta sukaari. Kandi ku orikuba okozeise ebyo ebiijwire, obiyambire okabirya n'ebibisi ahabw'okuba ebiijwire ebirikukira obwingi nituza kubiteeka, ijuka ngu nooba noohwera obukooko burungi oburi aha omunda y'obutafaari bwawe mitochondria niyo erikukuheereza amaani. Mitochondria ei oine omu bwingi nigo maani agu oine, nigo magara marungi agu oine. Kwonka nooteekwa kugibaisaho orikugiriisa ebiijwire. Thank you very much. You're welcome. Webare munonga iwe munywani waitu waguma naitwe aha bwa puroguraamu egi nanyine Dokita uh, Philip Obesigye okuruga omu Bashemeza Amagara ogu ni mukuru omu by'endyaga nabikyenga gye kandi ningira ngu eri izooba we rest our case twakoma hati okushomesa aha by'okurya ebikwatiraine n'ebikuruga omu bimera kwonka orikubikoresa gye kugira ngu okirye nk'oku kiine kuba kiri omu bwijwire bwakyo kutari kukiteganisa kandi kikabura kukugasira. Naaba nikyo Butungi Charity omuheereza kandi aba Kaziire Health Products nibo batutsyaho puroguraamu egi kandi naahurira gye okugira ngu naiwe wamanya ahu oine kuba nookwata omu by'endyaga. Katuhuumurire aha, katuhenderere aha, tureebane orw'okubanza orurikwija, Mukama waitu abarinde. Eby'amagara byahambikukibwaho Kaziire Health Products.